Man nindu kegeluhen kami sada wari enda paksa enda, ka kami banci pulung kerina anakndu lako muat bagin guna pelayanan kerna pekan doa Bapa si ni Surga. Kerna serayanndu pendeta kami si beseh kerna katandu, Kam petangkasna, lalu bage Bapa si ni Surga, banci pe erkiteken kami, janah pe terus banci lakukan bas kegeluhen kami. Bage pe kerna kerinana kami anak-anakndu, berekenndu pikiren si tertuju guna ngikuti pekan enda. Terpuji termulia gelarNdu. Dandanken AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ku Kam. Amin. Kekelengen ni Tuhan, wari enda kita bengket ku bas pekan kebaktin keluarga wari si pelimaken. Wari enda kita ibabai nginget mulihi identitasta selaku kalak Karo si beradat ntah pe berbudaya. Kerina kegeluhenta selaku kalak Karo labo banci sirang ras budayanta. Buktina, ku ja pe kita lawes, kai pe si ilakuken kita, lalap nge enda si kawitken ras orat geluhta selaku kalak Karo. Emban ersadana kita ras budayanta e. Anem bage gia, Covid-19 enggo melala maba perubahen ku bas caranta nggeluh. Selaku masyarakat Karo si erbudaya, perlu siatur gelah peradatenta banci idalanken. Sidalanken tentu erpalasken kinitekenta man Dibata. Mari sipesikap dage pusuh ras perukurenta ersembah man Tuhan arah puji-pujin ras pertotonta. Sipindo Kesah Tuhan erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka tangkas sura-sura Dibata man banta secara pribadi, bage pe ku tengah-tengah jabunta. Guna menaken kebaktinta, mari sipenangkih pertotonta man Dibata ras kita ertoto. Tetap ikataken kami bujur man bandu Tuhan, enggo ka pepulungndu kami i bas pekan kebaktin keluarga wari pelimaken si enda kerina kerna pasu-pasu Tuhan. Pengasupndu kami Tuhan arah KesahNdu si Badia, gelah i bas kami menaken pekan kebaktin keluarga enda Tuhan, banci idapeti kami buah si mehuli. Terkhusus Tuhan, man pandita kami kari si maba renungen, tetap Tuhan si masu-masusa, segelah arah kata si peseh pendeta kami Tuhan, enda banci iangkai kami janah ipaken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Alemindu kami i bas salah ras lepak kami Tuhan, gelah ola lang-lang pasu-pasundu si usur berekenndu man kami. I bas Yesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 365. Janah ras kita guna tedis. Dame i bas Dibata nari, si mahanca atendu malem katawari pe, erkiteken Tuhan Jesus Kristus. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka, pedauhlah i bas kam nari kebiasaan-kebiasaan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteru ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sabap kata e ngasup nelamatken kam. Jakup 1 ayat 21. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu rende Kitap Ende-endenta nomor 204 bagin si pemena saja. Mari dage sioge kata Dibata alu responsoria i bas Kitap Imamat 13 ayat 1 seh ku ayat 11. Mari sibenaken. Ibereken Tuhan man Musa ras man Harun peraturen-peraturen enda. Adi i bas kulit daging kalak si ipeksa, ntah bareh, ntah bentar-bentar, si banci salih jadi penakit kulit si banci langket, kalak si bage arus ibaba ku adep-adepen imam susuren Harun. Arus maka ipayo imam penakit e, janah adi buk si i je salih jadi bentar, dingen penakit e begesen asa kulit sekelewetna. Penakit e penakit kulit, e maka kalak si bage arus ikataken imam kalak si la bersih, rikutken aturen agama. Tapi adi penakit e bentar, tapi teridah la begesen asang kulit sekelewetna, dingen bukna pe langa salih jadi bentar, ipesarap imamlah kalak si bage 7 wari dekahna. I bas wari si pepituken, arus maka ipepayo imam ka ia mulihken, janah adi rikutken pengakapna pinakit e bali ka nge dingen labo reh tambahna, arus maka ipeserapna ka ia 7 wari nari. I bas wari si pepituken arus maka ipepayona ka kalak ndai. Janah adi penakit e enggo masap, labo reh tambahna, arus ikataken imam ia bersih rikutken aturen agama. Penakit e penakit si biasa nge, icuci kalak sakit e lako isna, janah ia bersih rikutken aturen agama. Tapi adi penakit kulitna e reh tambahna, kenca ia ipepayo imam, i ja ikataken imam e la bersih, arus maka ngadap ka ia mulihken man imam. Ipepayo imam e lah sekali nari. Jenari adi payo maka erkelekna nge, ikatakenna lah maka kalak enda ndai la bersih, penakitna e penakit kulit si bahaya kap. Adi lit kalak si erpenakit kulit, Ia arus ibaba ngadap imam. Kenca iperiksa imam ia, janah adi idahna maka penakit si lit i bas kulitna e mentar rupana, dingen buk si i je pe mentar bahanna janah tonjong ia, maka penakitna e, e me penakit kulit si ertahun-tahun. Ikataken imamlah maka kalak si bage la bersih, tapi la perlu ia ipeserap, sabap tangkas nge ia la bersih. Amin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami sebab Kam si nemani kami, guna banci kami ngumputi erbahan kebaktin Pekan Kebaktin Keluarga wari si pelimaken enda. Ngeranalah Kam, sebab kami perpulungenNdu enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas Jesus Kristus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Johanes 4 ayat 21 seh ku ayat 30, bagenda Kata Dibata. Nina Jesus bana, "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi paksana maka lanai kalak i Deleng Ah nembah Dibata, bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria si tuhuna la itehndu ise si sembahndu. Tapi kami kalak Jahudi, iteh kami ise si sembah kami. Sabap si ngkelini si padanken Dibata e reh arah kalak Jahudi. Tapi reh me paksana, janah si tuhuna enggo seh pe, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata Kesah kap. E maka arah Kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo." Ngaloi diberu e man Jesus, "Kueteh maka Raja Penampat si padanken Dibata, si gelari Kristus, nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerinana pagi ipetangkas man banta." Nina Jesus man bana, "Aku, si ngerana ras kam enda kap si ngkelini si padanken Dibata e." Paksa si e enggo reh mulihken ajar-ajar Jesus, mamang kel atena, sabap idapetina Jesus ngerana ras sekalak diberu. Tapi sekalak pe ia la nungkun man diberu e, "Kai atendu?" Ntah nungkun man Jesus, "Engkai maka kam ngerana ras ia?" Kenca bage lawes diberu e ku kuta, itadingkenna ingan launa ndai, jenari nina man anak kuta, "Marilah sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku. Banci jadi Ia me Raja Penampat si padanken Dibata e." E maka berkat anak kuta e ndahi Jesus. Seh jenda me kata Dibata si jadi renungen man banta kerina. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, syalom mejuah-juah man banta kerina. Tema i bas Pekan Kebaktian Keluarga wari pelimaken e me payo i bas paksana. Adi genduari dikunekenca sada penungkunen ipeseh man bandu. Apakah kam erpengakap Tuhan e enggo bersikap adil man bandu? Kai nge si jadi jawabenndu. Puji Tuhan, adi kam njabapsa enggo, bahwa Tuhan enggo bersikap adil man bangku nindu. Puji Tuhan. Tapi senina ras turang perpulungen Tuhan, nterem denga kalak si erpengakap jawabna langa. Jawabna langa. Ntah pe kurang. Bahkan lang. Mekatep kita ertoto mindo man Tuhan, tapi asum pertotonta enda langa ikabulken Tuhan, langa ikabulken Tuhan, atau tidak dikabulkan Tuhan, maka kita akan merasa sangat kecewa dan menganggap Tuhan ingkar janji, menganggap Tuhan pilih kasih, menganggap Tuhan tidak adil. Enem si mekatep si lit i bas kita. Padahal, adi kai pe si pindoken kita man baNa, iberekenNa minter man banta, e banci meneken kita. Banci meneken kita. Sebab Tuhan ietehNa, baik i bas pemindonta ras si debanna, ietehNa kai si mehulina man banta. Janah ingat, si mehuli e nge si ibereken Tuhan man banta i bas kegeluhenta. Sue ras tema i bas paksa enda e me payo i bas paksana. Payo. Maka Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Man bandu, bage pe man bangku, man banta kerinana. Si ndai uga i bas kitab Pengogenta ituriken kerna situasi keberadaan ntah pe ku bas aturen dikune kenca lit kalak sakit. Asum si e, imam e penentu status kalak sakit. Jadi dikune kenca lit kalak sakit, maka ia ibaba ku imam. Sue ras aturen, uga kin tindaken man kalak sakit e. Imam menentuken apakah ia harus iisolasi, apakah ia harus itambari, ntah penakitna penakit berat, atau sebalikna penakit biasa. Enda si nentukenca e me imam. Janah adi lit kalak si enggo parah, tentu imam pe ertanggung jawab guna mereken solusi man bana. Jadi arah si enda banci sinen, adi sinen ku bas situasi padan si ndekah kerna teologi kalak sakit, penyakit. Memang labo melala kal ituriken kerna penyakit i bas Perjanjian Lama, tapi senina dingen turang, asum si e langa lit dokter, langa lit tabib. Maka yang menyembuhkan orang sakit itu adalah Tuhan. Dipercayai bahwa yang menyembuhkan orang sakit itu adalah Tuhan. Maka waktu itu, ya, penyakit si menular ras penyakit si debanna, justru di dalam Perjanjian Lama bangsa Israel, justru orang sakit, dia harus dibawa ke bait suci. Orang sakit harus dibawa ke bait suci. Erkai ia i bait suci, ertoto man Tuhan, gelah Tuhan pepalem pinakitna. E adi bas Perjanjian Lama. Ya. Jadi justru orang sakit itulah yang dibawa ke rumah sakit. Setiap orang yang merasakan sakit, dia datang ke Bait Allah. Dan di situ dia meronta-ronta, menangis, berseru-seru, memohon penyembuhan dari Tuhan. Sampai disembuhkan oleh Tuhan, baru mereka bisa keluar dari bait suci itu. Adi genduari la ka bage, justru kalak si sakit ikorongken i rumah. Ya, pandemi COVID-19. Ya, si genduari adi sakit kam rumah saja. Rumah saja kam. La pala ku gereja. Itu yang terjadi. Ya. Tapi ini menurut teologi Perjanjian Lama, bahwa orang sakit itulah yang perlu dibawa ke gereja. Jadi konteks gundari, ise si sakit, justru mereka yang dibawa ke Bait Allah, dibawa ke gereja untuk didoakan, bukan diisolasi di rumah. Tetapi itulah. Ya. Tetapi bas si kerina lit paksana. Maka i bas paksana enda, baik kalak si sakit harus ngejapken maka Tuhan si mpepalemsa ia. Pasti penyembuhan datang, tetapi perlu proses. Harus sabar, ras tetap ernalem man Tuhan. Bage pe ndai adi sinen ku bas kitab renungenta, e me kitab Johanes 4 ayat 21 seh 30, e me nuriken kerna percakapan Jesus ras diberu Samaria. Seh maka i bas percakapen si jadi antara Jesus ras diberu Samaria ada dialog. Dialog interaksi, ya, antara Jesus ras diberu Samaria. Janah i jenda ndai sieteh uga Jesus nuriken kerna kiniteken man diberu Samaria, seh maka diberu Samaria kedungenna ngangkai maka Jesus e me Juru Selamat si enggo ipadanken si tehna kidekah enda. Adi sinen ku bas jawapen diberu e, situhuna diberu Samaria enda enggo melala kal tehna kerna erkiniteken. Ya, arah jawapen-jawapen si ijawabna man Yesus, i jenda ncidahken maka ia kalak si enggo paham betul soal keselamatan, paham betul soal keimanan. Ya. Tetapi kidekah enda langa ia memunculkan suatu statement, jawaban, perkataan bahwa Jesus enda e me penampat si enggo ipadanken. Seh maka nina i bas ayat 29, "Marilah sinen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku, banci jadi ia me raja penampat si padanken Dibata e." Jadi kidekah enda enggo melala ia meteh erlajar kerna keselamatan, tetapi paksa si payo man bana e me asum ia jumpa ras Jesus. Memang kerinana enda enggo iatorken segala sesuatu indah pada waktunya. Senina ras turang perpulungen ni Tuhan. Terlebih i bas paksa genduari enda. Pandemi COVID-19 si sangana mewabah denga i bas negaranta enda. Marilah kita tetap erkiniteken ras ernalem man Tuhan. Ola kita kelesehen, putus asa. Tapi arah situasi keadaan si bagenda, si perlu sibuat e me hikmat. Hikmahna kai asum reh bagenda pandemi COVID-19? Atau ntah reh si la bagi ukurta, si reh man banta si banci jadi memberatken kita. Si buat hikmahna i bas si kerina. Janah kalak si ngasup muat hikmah i bas setiap peristiwa si terjadi man bana, e me kedungenna kalak si banci pulah i bas perbeben e, pulah i bas situasi si la bagi ukur e. Jadi mari, selaku perpulungen ni Tuhan, ya, kai hikmah i bas situasi pandemi COVID-19 enda? Banci jadi em saatna Tuhan ersura-sura gelahna i bas jabunta arah ibadah virtual. Ersura-sura Tuhan gelah kerina anggota keluarga banci pulung ras-ras i tengah-tengah jabu, lako mpermuliaken gelar Dibata. Si mekatep banci jadi secara personal ngenca kita, bapa berkat, nande berkat, anak-anak berkat. Lit PA Mamre, PA Moria, kebaktian Minggu, kebaktian pemuda. Si masing-masing. Tapi arah pandemi COVID-19 banci jadi Tuhan ersura-sura. Gelahna banci ras-ras kita kerina i bas jabu mpermuliaken Tuhan. Bage pe si peduaken. Ya. Banci jadi ersura-sura Tuhan gelah jadiken jabunta jadi gereja i bas kegeluhen. Sebab mekatep siakap gereja em kap gedung saja. Ya. Melala gereja si mewah-mewah genduari. Ya, nilaina pe miliaran bahkan triliunan. Ya. Si kedungenna si jadi i je e me kehendak manusia. Ya. Pamer gereja, gedung yang bertingkat, gedung yang mewah. Tuhan tubuh i bas kandang asuh-asuhen. Mungkin banci jadi ate Tuhan, gelah ola kita hanya terpaku ku bas gereja saja, tapi jadiken rumahta menjadi rumah Tuhan. Ndai nina ndai diberu, Yesus man diberu enda, lanai lit paksana la hanya nyembah bas Yerusalem, tapi banci pagi seh ku belang-belang doni enda. Jadi marilah, si jelas, kai pe si jadi man banta, ieteh Tuhan kerina e, janah Ia njadikenca maka kerina mehuli i bas paksana. Ola kita ngataken pandemi COVID-19 yang merugikan seluruh dunia, betul. Tapi kinatana lit kalak si meningkat ekonomina i tengah-tengah pandemi COVID-19. Melala pengusaha ngejapken berkat yang luar biasa ketika terjadi pandemi COVID-19 bagenda. Adi nai ia harus ndarami kios, newa merga-merga, langa tentu kalak rehen ku je nukur barangna. Tapi nai la genduari, melala pengusaha si rumah saja pe erdahin, melala keuntungenna si datna. Pernanden, fix nina miki, fix bunda, ya, fix bunda, keluna aku mau. Akhirnya seluruh Indonesia bisa memesan. Adi gelgel mungkin lokal ngenca, sekitar ngenca nukur. Banci jadi ikan asin e pe seh ku Papua. Ya. Hanya mengandalkan rumah kecil, ya, handphone yang punya kamera, bisa online, datna keuntungan yang luar biasa. Bahkan nina adi banci min terdekahen COVID enda nina ka. Ya. Jadi, rupanya segala sesuatu ada waktunya. Ya, mau mampu dia melihat hikmah di atas segalanya. Mari cari hikmah apa yang bisa kita ambil di tengah COVID-19 ini. Hikmahnya kebersamaan kita, kekeluargaan kita, rumah kita menjadi rumah Tuhan, sehingga rumah kita menjadi berkat bagi kita. Em si perlu silakoken kita. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu, i bas kami enggo ngaloken kataNdu. Maka Tuhan erbahanca kerina payo i bas paksana. Bahkan yang sering kami dengar, Tuhan membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Karena waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik i bas kegeluhen kami. Pengasup kami ngangkaisa kataNdu enda. Selaku perpulungen, i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda, ajari kami, maka pasti lit hikmah i bas situasi enda. Janah pebeteh man kami hikmah kai, seh maka banci kami bertindak guna kinulin kami i bas situasi si paksa genduari enda. Sebab Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina dingen turang perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis, lako ngakuken kinitekenta man Dibata, i bas pengakun kiniteken ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si siok liamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundul arah ngemundi man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Persembahen. Kata Dibata kerna persembahen, lit kalak melumbar mere, tapi tambah-tambah kebayakenna. Lit kalak degil, tapi tambah-tambah kemusilenna. Melumbarlah mere, maka kam reh bayakna. Sampatilah kalak, maka kam pe isampati. Kuan-kuanen 11, 24, ayat 24 sampai 25. Tupung sisehken persembahenta, rende kita muji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 451, bagin si pemena. Pasu-pasundu bagi nipadankendu, gegeras ukur si paguh tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e kulu gegeh kami, enggo kam malem metuh si demi geluh kami. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, tugas dipersilakan. Kita bersatu di dalam doa. Puji syukur kami ucapkan kepada Tuhan yang kami percaya, kami sembah. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Kami bersyukur, ya Tuhan, di mana, ya Tuhan, pekan kebaktian keluarga yang kelima ini, Bapa. Kami telah menjalankannya, Bapa, dengan baik, dengan penuh pengharapan dan sukacita kepada Tuhan, ya Bapa. Bapa, rasa ucapan terima kasih kami, Bapa, yang telah menyertai, yang telah menolong kehidupan kami. Kami telah memberikan, Bapa, persembahan kami, ya Tuhan. Mari, ya Bapa, Tuhan yang memberkati persembahan yang telah kami persembahkan kepada Tuhan. Berkati pekerjaan kami, ya Tuhan. Bapa yang baik, persembahan ini jadikanlah menjadi nama Tuhan dipermuliakan, kebesaran bagi nama Tuhan. Bagi tangan-tangan kami ya Bapa yang telah memberi, Tuhan yang memberikan melipat ganda ya Tuhan. Begitupun Bapa, gereja Tuhan, Tuhan yang memberikan roh hikmat kebijaksanaan agar persembahan ini Bapa bisa dipergunakan bagi nama Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, kami serahkan kehidupan kami Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus Kristus keselamatan hidup kami, kami berdoa. Iungkuti ka kerna doa sapaan kami, Tuhan, i bas kami ngikuti kerna pekan keluarga wari si pelimaken enda. Erkiteken kami ertoto man baNdu, Tuhan, kerna anak-anak kami i bas ngalaken pandemi COVID-19 enda, Bapa. Pengasup kami selaku nande i tengah-tengah jabu, Tuhan. Ngasup kami mereken si terbaik man anak-anak kami, gelah anak-anak kami pe sehat, Bapa. Gelah i bas ngalaken pandemi enda pe, pengasup kami muriaNdu, Tuhan, ngajarken anak kami. I bas anak-anak kami si kitik denga pe, Bapa, si langa ngangkai kerna persekolahen, tetap ia, Bapa, banci iajari kami, kami selaku nande i tengah jabu. Banci ka pe kami lebih dekat, Tuhan, ras anak-anak kami. Bage ka pe, Bapa, ertoto kami man anak-anak kami si enggo sekolah, si enggo banci ka tatap muka, Bapa. Ertoto pe kami kerna anak-anak kami enda, Tuhan, gelah ia pe tetap ia ersemangat, ras anak-anak kami pe si langa banci tatap muka. Semangat ia ngikuti kerna persekolahenna, Bapa. Bage ka pe, Bapa, ibegikenna ajar i bas Kam nari, bage ka pe ibegikenna ka ajar i bas orang tua nari. Selaku kami nande, ngasup ia njaga kebersihen kerna kulana, Tuhan. Bage pe, Bapa, pengasup kami, Bapa Moria pe, sebab enda rudang-rudang gerejaNdu anak-anak kami enda, Bapa. E maka, Bapa, i bas pandemi enda pe, tetap kami semangat, tetap kami ersada ukur, ersada arih i bas keluarga kami, Tuhan, lako memajuken kerna anak-anak kami, jah tetap sehat kerina anak-anak kami enda, Bapa. Bujur Tuhan, bujur Bapa, ena dage toto kami, Bapa, iendesken kami ku bas tanNdu. Iungkuti kami kerna syafaat kami, Bapa. Ertoto kami nandangi perpulungenndu, anak-anakndu, bas rugun GBKP Simpang Marindal enda, Bapa, si terpapar COVID-19. Bage pe, Bapa, kerna sangkep nggeluh kami, Bapa, si genduari sangana ia isolasi mandiri, bage pe isolasi i rumah sakit. Mindo kal kami perkuah atendu, Bapa, berekenndu kesabaren, gegeh, kengasupen i bas anak-anakndu, perpulungen, bage pe sangkep nggeluh kami si sangana isolasi mandiri enda, Bapa. Segelahna i bas perawatan isolasi mandiri, ia banci tetap erpengarapen man Tuhan, la celus kinitekenna, Bapa, segelahna banci ia pedas sehat, pedas madan i bas sakit penakitna enda nari, Bapa. Bage pe, Bapa, kerna keluarga si ngadap-ngadap pe, Bapa, tetap bereken Tuhan kengasupen, kesabaren, erpengarapen tetap man bandu saja, Bapa. Segelahna penakit si ndenden dage kula kerna perpulungen, bage pe sangkep nggeluh kami enda, Bapa, banci pedas terangkat, pedas sehat, pedas madan anak-anakndu enda, Bapa. Enda me toto pengarapen kami, Bapa. Erkelangken Kristus Jesus, kami enggo reh ngadap man bandu. Bapa kami yang bertakhta di Kerajaan Surga, puji dan syukur kami panjatkan di hadirat-Mu yang mulia, Bapa. Pada malam hari yang indah ini kami datang menghadap, memohon dan memuliakan nama-Mu, berdoa, Tuhan, tolong, selamatkan, bantu. Tuhan mampu, sanggup memberikan kesehatan bagi yang penyakitan. Dalam situasi COVID pandemi 19 ini, Tuhan. Tuhan sangat tahu, sangat mampu untuk membasminya. Kami juga berdoa, apalagi kami, anak-anak Tuhan, yang beraneka ragam suku, terlebih kami orang Karo ini, agar kami lebih memahami, lebih mengerti, dan mau berserah diri, dan mau berlutut ke hadapan Bapa, supaya terhindar kami dari malapetaka, dari segala macam penyakit. Bapa, inilah kebaktian kami yang kelima. Semuanya itu adalah hanya untuk memuliakan nama-Mu. Bapa, acara kami yang tidak sempurna atau kurang sempurna ini, tolong Bapa terima korban kami. Kami manusia berdosa yang sangat tidak sanggup melaksanakan perintah, tapi Tuhan lebih tahu. Tuhan Maha Pengampun, ampunkan segala dosa pemberontakan kami. Tolong Bapa berkati, berikan kesehatan, berikan kesadaran supaya kami tahu, mampu kami menjalankan yang terbaik sesuai dengan perintah. Inilah doa kami datang memohon doa yang hanya berasal satu nama, yaitu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami yang hidup. Amin. Iukuti kami kerna doa syafaat kami bas kerina Tuhan. Ertoto kami kerna perpulungenndu, Gereja GBKP Simpang Maring Dalan. Tetap Tuhan si mereken kesehatan man kami kerina Tuhan, gelah kami tetap banci tetap melakoken aktivitas kami, usaha bage pe pendahin kami, si enda kerina iendesken kami ku bas tan Tuhan. Bage ka pe Tuhan man anak-anak kami si bas masa persekolahenca. Tetap Tuhan si masu-masusa, gelah seh sura-sura kami orang tua. Bage ka pe Tuhan kerna kegiatan i bas gereja kami. E pe tetap Tuhan si masu-masusa Tuhan, i bas waktu si ndeher enda Tuhan, ilakoken kami kerna pengisipen pertua di gereja kami, e pe iendesken kami ku bas tanNdu. Bage ka pe Tuhan kerina rencana-rencana gerejaNdu i bas pengujung tahun enda, termasuk kegiatan Natal Tuhan, enda pe iendesken kami ku bas tan Tuhan, gelah si enda Tuhan banci erdalan alu mehuli dan tetap terpuji gelar Tuhan. Alu nindu kami i bas salah selepak kami Tuhan, gelah tetap metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari saja. I bas Jesus reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Perpadanen man Tuhan. La banci sibuali maka COVID-19 jadi tantangen kesehatenta seh genduari. Melala senina ras turangta kebenen anggota keluarga i bas masa-masa enda. Piga-piga genduari sangana isolasi mandiri i rumah, bage pe i rumah sakit. Kai banci sibahanndu guna jagai kesehatenndu, bage pe kesehaten keluargandu? Kupake maskerku, kucuci tanku, ras asa bancina kujaga jarak ras kalak si deban, gelah ula lit ingan penyebaran virus COVID-19. Selaku manusia si erbudaya, uga ibahanndu ndalanken tanggung jawab budayandu i bas paksa enda? Pustaka Si Badia ngajari aku maka jagai kesehatan gelah ngergai kegeluhen si ibereken Dibata. I bas ndalanken budaya ras adat i bas masa-masa enda, la kumerahi gia la nterem kalak reh ku lakon-lakonku. Si pentingna genduari, e me kerina kami sehat ras mejuah-juah. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, sipuji Ia alu rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 124 bagin si peduaken. Mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia-badia, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pengutusen ras pemasu-masun Tuhan. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenndu pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Marilah kita berdoa. Ernolih-nolih, tole kami ngataken bujur man bandu, Bapa si ni Surga. Enggo erdalan kerna pekan kebaktian keluarga kami si pelimaken enda alu mehuli. Kamlah tangkas katandu i bas perdalanen geluh kami sekalak-sekalak, kerina anak-anakndu, perpanken kerina ku pusuh kata kami. Terlebih kerna serayanndu pendeta kami si seh kata bereken tetap kesehatan man bana bagi keluarga kerina. Lalu bagi Bapa si ni Surga tetap aci secarkenna kata ku sebelang-belang doni enda. Bage pe kami kerina anak-anakndu, Kam tetap si njaya kegeluhen kami. Sirang mulih kami i bas ingan enda nari, Kam tetap njaya kegeluhen kami, jumpa ras keluarga mejuah-juahen. Dandanken AnakNdu Yesus Kristus, kami ku Kam. Amin. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina.